Para comprender mejor el tema, es mejor entender el concepto de semiótica. Se le llama así a la ciencia que estudia los diversos signos que utiliza el ser humano como modo de comunicación. Con la semiótica, que fue creada por Fernandin de Saussure, lingüista y científico francés, nos podemos enfocar en estudiar la comunicación humana, tanto en la antigüedad como en la actualidad. Esta ciencia surgió en el siglo XIX, en manos de Fernandin de Saussure, y él la aplica un poco más allá que los signos de comunicación directo, pues la aplica a la idiosincrasia, llegando a implicar la semiótica en aspectos como la vestimenta, la decoración o las propias profesiones. Un ejemplo es, por ejemplo, en la antigüedad la semiótica implica jeroglíficos, que expresan ideas parciales o completas, que se interpretan por medio de la asociación de aspectos cercanos, tal como sucedía en los jeroglíficos egipcios, donde se contaban historias en base a dibujos. Otro ejemplo es semiótica en la vida cotidiana. La semiótica en la vida cotidiana tiene muchos contextos, pero el principal es la comunicación sin texto, tal como se puede ver en imágenes como alto, peligro, sitio de incapacitados, no fumar, entre otros. A grandes rasgos, la semiótica cultural se centra en el estudio de los sistemas de significación creados por una cultura. Para Umberto Eco, la semiótica se convierte en una teoría general de la cultura y, en el último análisis, un sustituto de la antropología cultural. Se podría pensar que la semiótica de la cultura es una posición teórica definida, casi disciplinar. Sin embargo, es de llamar la atención el balance reflexivo que formuló en 2003 Heron Pérez sobre este espacio reflexivo. Lo que Pérez presenta es una detallada justificación de la necesidad de la semiótica de la cultura, pero no deja de considerarla un edificio en construcción. Desde su punto de vista, pese a que la semiótica de la cultura ha sido fundamentada bajo la extensión de metáfora del análisis lingüístico, esta semiótica aún se considera en construcción. Sin embargo, se puede reconocer algunos postulados. Primero, una cultura puede ser analizada como un conjunto de textos y lenguajes que sirven de vehículos al conjunto de las significaciones que circulan y funcionan en un determinado ámbito social. Segundo, se tiene a la lingüística como el referente para el análisis. Sin embargo, no todos los fenómenos de comunicación pueden explicarse con las categorías de la lingüística. Tercero, el análisis semiótico es un mecanismo que permite descubrir los sentidos subyacentes en un texto cualquiera, inventariar sus unidades léxicas que forman sus estructuras significativas, descubrir las reglas de combinación de sus unidades y establecer los sentidos que son capaces de producir. Inciso D. Otra de las semióticas de la cultura son concebidas como estudio de la correlación funcional de diferentes sistemas de signos. Por eso, la semiótica de la cultura puede adoptar la forma de un estudio comparativo, tanto entre culturas como entre sistemas de comunicación interculturales. Inciso E. Un elemento central en la semiótica de la cultura es la existencia y configuración de códigos. Sin embargo, son varias las teorías y tipologías en torno a los códigos de la cultura. Ahora, aspectos semíticos. Los naturales son los que surgen espontáneamente de la naturaleza. Son signos que no quieren ser signos, mas sin embargo funcionan como tales, como sería el caso de las huellas de un animal, las cuales nos indicarían su dirección. Signos artificiales son signos creados por el hombre con diferentes intenciones, como por ejemplo la publicidad. Signos icónicos están basados en imágenes, pueden ser dibujos, fotografías, pinturas, etc., con el fin de expresar una idea o un sentimiento, como es el caso de los grafitis en las calles. Signos propiamente dichos pueden ser un dibujo, una palabra o cualquier objeto material que refiere a otro objeto, por ejemplo las señales de tránsito. Signos lingüísticos es la palabra hablada o escrita, como una carta, un mensaje de texto, un eslogan, discurso, entre otros. Signos gestuales son basados en el lenguaje corporal, como una sonrisa, un saludo, etc. Lleno de mí, sitiado en mi epidermis por un dios inasible que me ahoga, mentido acaso por su radiante atmósfera de luces que oculta mi conciencia derramada, mis alas rotas en esquirlas de aire, mi torpe andar a tientas por el lodo. Lleno de mí me descubro en la imagen atónita del agua que es tan solo un tumbo inmarcesible,
un desplome de ángeles caídos a la delicia intacta de su peso, que nada tiene sino la cara en blanco, hundida a medias ya como una risa agónica en las tenues holandas de la nube y en los funestos cánticos del mar, más resabio de sal o albor de cúmulo que sola prisa de acosada espuma. No obstante, oh paradoja, constreñida por el rigor del vaso que la aclara, el agua toma forma. En él se asienta, ahonda y edifica, cumple una edad amarga de silencios y un reposo gentil de muerte niña, sonriente, que desflora aún más allá de pájaros en desbandada. En la red de cristal que le estrangula, allí como el agua en el espejo, se reconoce. Atada allí gota con gota, marchito el tropo de espuma en la garganta. ¡Qué desnudez de agua tan intensa! ¡Qué agua tan agua! Está en su orbe tornasol soñando, cantando ya una sed de hielo justo, más que vaso, también más providente, que así se hinche como una estrella en grano, que así en heroica promisión se enciende como un seno habitado por la dicha, y rinde así, puntual, una rotunda flor de transparencia al agua. Un ojo proyectil que cobra alturas y una ventana a gritos luminosos sobre esa libertad enardecida que se agobia de cándidas prisiones. Más que vaso también, más providente. Tal vez esta oquedad que nos estrecha en islas de monólogos inecos, aunque se llama Dios, no sea sino un vaso que nos amolde el alma perdidiza, pero que acaso el alma solo advierte en una transparencia acumulada que tiñe la noción de él, de azul. El mismo Dios, en sus presencias tímidas, ha de gastar la tez azul y una clara inocencia imponderable, oculta al ojo pero fresca al tacto, como este mar fantasma en que respiran, peces del aire altísimo los hombres. Sí, es azul, tiene que ser azul, un coagulado azul de lontananza, un circundante amor de la criatura en donde el ojo de agua de su cuerpo que emana en lentas ondas de estatura entre fiebres y llagas, en donde el río hostil de su conciencia, agua fofa, mordiente que se tira, incapaz de cohesión al cielo, en donde el brusco andar de la criatura amortigua su enojo, se redondea, como una cifra generosa se pone en pie, veraz como una estatua. ¿Qué puede ser, si un vaso no? Un minuto quizá que se enardece hasta la incandescencia, que alarga el arrebato de su brasa, tanto más hacia lo eterno mínimo cuando es más hondo el tiempo que lo colma. Un cóncavo minuto del espíritu que una noche impensada, al azar y en cualquier escenario irrelevante, en el terco repaso de la cera, en el bar, entre dos amargas copas o en las cumbres peladas del insomnio, ocurre, nada más, madura, cae sencillamente como la edad, el fruto y la catástrofe. También, mejor que un lecho para el agua, ¿no es un vaso el minuto incandescente de su maduración? Es el tiempo de Dios que aflora un día, que cae nada más, madura, ocurre para tornar mañana por sorpresa, es un estéril repetirse inédito, como el de esas eléctricas palabras, nunca aprendidas, siempre nuestras, que eluden el amor de la memoria, pero que a cada instante nos sonríen desde sus claros huecos en nuestras propias frases despobladas. Es un vaso de tiempo que nos hiza en sus azules botareles de aire y nos pone su máscara grandiosa, tan perfecta que no difiere un rasgo de nosotros. Pero en las zonas ínfimas del ojo, en su nimio saber no ocurre nada. No, solo esta luz, esta febril diafanidad tirante hecha toda de pura exaltación, que a través de su nítida distancia nos permite mirar sin verlo a él, a Dios, lo que está detrás de él anda escondido, el tintero, la silla, el calendario, todo a voces azules, el secreto de su infantil mecánica, en el instante mismo que se empeñan en el tortuoso afán del universo. Pero en las zonas ínfimas del ojo no ocurre nada, ¿no? Solo esta luz. Hermano Francisco, esta alegría, única, riente claridad del alma, un disfrutar en corro de presencias de todos los pronombres, antes turbios por la gruesa efusión de su egoísmo, de mí y de él y de nosotros tres, siempre tres, mientras nos recreamos hondamente en este buen candor que todo ignora, en esta aguda ingenuidad del ánimo que se pone a soñar a pleno sol y sueña los pretéritos del moho, la antigua rosa ausente y el prometido fruto de mañana, como un espejo del revés, opaco, que al consultar la hondura de la imagen le arrancara otro espejo por respuesta. Mira con qué pueril austeridad graciosa distribuye los mundos en el caos, los echa a andar acordes como autómatas al impulso didáctico del índice.
Oscuramente Hop los apostrofa y saca de ellos cintas de sorpresas que en un juego sinfónico articula, mezclando en la insistencia de los ritmos planta, semilla, planta, planta, semilla, planta, su tierna brisa, sus follajes tiernos, su luna azul descalza entre la nieve, sus mares plácidos de cobre y 1001 encantadores gorgoritos. Después, en un crescendo insostenible, mira cómo dispara cielo arriba desde el mar y el tiro prodigioso de la carne que aún a la alta nube menoscaba con el vuelo del pájaro estalla en él como un cohete herido y en sonoras estrellas precipita su desbandada pólvora de plumas. Mas en la médula de esta alegría no ocurre nada, ¿no? Solo un cándido sueño que recorre las estaciones todas de su ruta, tan amorosamente que no elude seguirla a sus infiernos. Y con qué miradas de atropina tumefactas e inmóviles escruta el curso de la luz, su instante fúlgido en la piel de una gota de rocío, concibe el ojo y el intangible aceite que nutre de esbelteza la mirada, gobierna el crecimiento de las uñas y en la raíz de la palabra esconde el frondoso discurso de ancha copa y el poema de diáfanas espigas. Pero aún más, porque en su cielo impío nada es tan cruel como este puro goce, somete sus imágenes al fuego de especiosas torturas que imagina, las infla de pasión, en el prisma del llanto las deshace, las ciega con el lustre de un barniz, la satura de odios purulentos, rencores zánganos como una mala costra, angustias secas como la sed del yeso, pero aún más, porque inmune a la mácula, tan perfecta crueldad no cede a límites, perfora la sustancia de su gozo con rudos alfileres, piensa el temor, la úlcera y el chancro que habrán de festonar la tez pulida, toma en su mano etérea la criatura y la enjuta, la hincha o la demacra, como a un copo de cera sudorosa, y en un ilustre hallazgo de ironía le estrecha enternecido con los brazos glaciales de la fiebre. Mas nada ocurre, ¿no? Solo este sueño desorbitado, que se mira a sí mismo en plena marcha. Presume, pues, su término inminente y adereza en el acto el plan de su fatiga, su justa vacación, su domingo de gracia allá en el campo, al fresco albor de las camisas flojas. Qué trebolar mullido, qué parasol de niebla se regala en el ánimo para gustar la miel de sus vigilias. Pero el ritmo es su norma, el solo paso, la sola marcha en círculo, sin ojos, así, aún de su cansancio extrae, ¡hop!, largas cintas de sorpresas que en un constante parecer enérgico, en un morir absorto, arrasan sin cesar su bella fábrica, hasta que hijo de su propia muerte, gestado en la aridez de sus escombros, siente que su fatiga se fatiga, se erige a descansar de su descanso y sueña que su sueño se repite, irresponsable, eterno, muerte sin fin de una obstinada muerte, sueño de garza anochecido a plomo que cambia, sí de pie, mas no de sueño, que cambia sí la imagen, mas no la doncellez de su osadía. Oh inteligencia, soledad en llamas que lo consume todo, hasta el silencio, sí, como una semilla enamorada que pudiera soñarse germinando, probar en el rencor de la molécula el salto de las ramas que aprisiona y el gusto de su fruta prohibida, sin hollar semilla casta sus propios impasibles tegumentos. Oh inteligencia, soledad en llamas, que todo lo concibe sin crearlo, finge el calor del lodo, su emoción de sustancia dolorida, el iracundo amor que lo embellece y lo encumbra más allá de las alas, a donde solo el ritmo de los luceros llora, mas no le infunde el soplo que lo pone en pie, y permanece recreándose en sí misma, única en él, inmaculada sola en él, reticencia indicible, amoroso temor de la materia, angélico egoísmo que se escapa como un grito de júbilo sobre la muerte. Oh inteligencia, páramo de espejos, helada emanación de rosas pétreas, en la cumbre de un tiempo paralítico, pulso sellado, como una red de arterias temblorosas, hermético sistema de eslabones que apenas se apresura o se retarda según la intensidad de su deleite, abstinencia angustiosa que presume el dolor y no lo crea, que escucha ya en las estepas de sus tímpanos retumbar el gemido del lenguaje y no lo emite, que nada más absorbe las esencias y se mantiene así, rencor sañudo, una exquisita con su dios estéril, sin alzar entre ambos la sorda pesadumbre de la carne, sin admitir en su unidad perfecta el escarnio brutal de esa discordia que nutren vida y muerte inconciliables, siguiéndose una a otra, como el día a la noche, una y otra compadas en la célula, como un tardo tiempo del crepúsculo, una nada más, estéril, agria con él,
conmigo, con nosotros tres, como el vaso y el agua, solo una que reconcentra su silencio blanco en la orilla letal de la palabra y en la inminencia misma de la sangre. Aleluya, aleluya.